1, 2, 3. Halo guys, kita sekarang mau unboxing slime webs. Terus sama Zenin slime yang cloud, tapi aku cloud. Ayo kita mulai. Yuk. Nah, Ya udah, kamu ikutan sana. dan Ini punya kan. dan aku Banyak punya nih. Itu juga. Terus aku cuma dua. Ini punya dia ya. Nih, yang ini nih punya dia tuh. Oke. Ayo Dan kita langsung mulai. unboxing. Aku mau unboxing yang Aku pengen unboxing yang glow in the dark dulu. Aku yang glow in the dark. Aku glow in the dark dulu. Ini yang pink ya guys, bukan yang ungu. Aku ini Aku berdasarkan. ambil sedikit aja soalnya biar gak repot. Aku juga ambil sedikit aja biar Nih, glow in the dark. Nih. Coba lihat baunya juga tutti frutti aku milihnya Aku guys. enak. Ini bukan tutti frutti. Aku yang tutti frutti. Coba cium aja. Ini yang buah ya. Yang buah Apple. Pineapple kalau Nana. Nih. enak banget. Tuh. Dan sekarang Itu kita adu yang glow in the ungu. dark. Coba lihat. Ini digini. Nanti nggak nempel. Glow in the dark. Terus kan aku kan punya Terus, 4 ya. Aku Empat kan enggak, Nana 2 sama kayak aku. Aku 3. Iya, aku 3. dah. Aku 3 ya. Gitu ya. Nggak tahu ini gimana bukanya guys. Kita unboxing. Ini satu. Tuh. Itu dulu. Kenalan dulu. Coba namanya siapa? Tebak. Nama siapa? Bilang dulu. Bilang dulu. Ini kasih tahu Kanza. Enggak, kamu kan baru muncul di video. Ya selain tapi ini mengagumkan, aku punya ini punya kakakku. Abang. Iya aku punya emas kak. Dia punya emas kak. Lah, dianya mah nggak kenal orang-orang. Ya iya gak apa-apa. Yaudah, Terus lanjut ini punya unboxing. aku. Nih, lanjut unboxing. Aku cuman punya 3 sih, tapi satunya yang 3 itu hilang nggak tahu kemana. Terus aku mau Jadi cari-cari. 4. Enggak, 3 nih, 1, 2, 3 yang di sana. Yang hilang itu. Yang rusak. Hilang, yang hilang. Yang rusak udah jijik kali. Jijik kali. Ini tapi selalu banget guys. Ini aku beli yang cloud. Aku cloth, aku juga cloth. Tapi yang cloud tuh nggak kayak cloud yang di Shopee. Kalau yang di Shopee lebih lumayan enak. Tapi aku pilih yang bau strawberry. Coba. Iya harum ya. Aku pilih yang strawberry. Tapi nggak kayak cloud yang di itu, nggak kayak cloud Zenin. Zenin tuh enak ya, kayak bagus-bagus gitu. Tapi kalau slime lab kurang, tapi enak juga. Bisa bikin bubble. Biasanya bagus banget. Tapi biasanya jangan bagus-bagus. dikasih tahu ya Kanza. Soalnya rahasia.